Vamos a sacar esta balinera aquí, la vamos a cambiar. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 piezas, mi chino. 6 piezas, vean, mi chino. Vamos a hacerle una ceirris, una ceirris. Primera vez que se unta acá zarza, imagínense. Se asustó ya. Nah. Bueno, ya entonces ya vamos a hacer un resumen de lo que estamos haciendo. Ustedes pudieron apreciar ahí que desarmamos la prensa porque pues cuando prendimos el vehículo tiene un ruido supremamente extraño. Entonces nos tocó otra vez volver a desarmar, pero no hubo ningún problema. Eso fue rápido porque nosotros fuimos los que hicimos la adaptación y a nosotros nos gusta hacer los trabajos que queden plenos, tanto para poder desarmar y para poder armar. ¿Listo? Entonces ahí no tuvimos inconveniente de nada. Vamos a desarmar. Ustedes pudieron apreciar que estamos armando la balinera, le estamos haciendo aseo y pues vamos a cambiarla. Vamos a otra vez a armar la prensa y después vamos a montar otra vez la transmisión, toma fuerza, el selector de cambio acá, su sistema neumático que es el aire, el cardán, y vamos a probar otra vez. Vamos a probar acá otra vez. Este vehículo era para que saliera hoy a mediodía, pero hubo un inconveniente, ya saben, el ruido extraño, y no podemos dejar que se vaya el vehículo así.